10 lang na MBMS a jawng awng pru lamat shagrau sha-a nawku hpawng. Myitkyina hkalup sasana chyum jawng a 10 lang na jawng awng pru lamat shagrau nawku hpawng hpe 2022 ning January 15 ya hta Myitkyina chyum jawng wang Lumyang gawk nu hta e du sa masha 200 jan hte angwi apyaw galaw la lu sai. Dai ning awng pru sai jawng ma ni gaw yawng marai 18 rai nna, Licentiate Theology, LTh marai 10, Diploma of Theology, DipTh marai masum hte Diploma of Ministry, DipMin marai manga awng pru la lu sai. 10 lang na ningtawng awng pru mungga hpe Hkristan Shingni Sasana ngu ai ga baw hte LTh na Shayi Tangbau Ze Naw Bethany buga kawn htawn tsun n-gun jaw sai. Dai shingni ngu ai sasana amu magam bungli mung, yawng pe hkye shalawt ai, myit mada lam ningnan jaw ya lu ai lam rai ra nga ai. Rawt mu, rawt mu, anhte gaw Hkristu a hpyen, mani rai nga majaw mungkan tang hkra shi a mung hka shapra na raw sa, shawng de raw sa, tawng hkaw la lai shi a bungli kaba hpe galaw hpang sa ga. Dai ni na nawku hpawng hta, dai ning awng pru sai jawng ma ni hpe, Myitkyina ginwang ningbaw, Rev. Lasi Naw Bawk kaw na hkrung ai mungga hte n-gun jaw shatsam sai. Dai majaw, Karai Kasang hpe n shagrau ai sha, magam bungli galaw ai rai yang, Karai Kasang gaw dai ga shaka hpe bai dawm la kau nga ai. Dai majaw, kalang lang gaw, anhte hku na shinggyim masha ni shada law law shagrau hkat chye ai. Kalang lang gaw, Karai Kasang hpe shagrau na malai, alu bang ai wa hpe shagrau ai, hpaji janmau wa hpe shagrau ai, tinang hte pana tsa ningbaw wa hpe, "Ai, nang galaw ai grai hkrat ai law," nga, Karai Kasang hpe gaw n shagrau ai, masha shada da shagrau hkat chye na nga ai. Kalang lang nawku hpung ni hta Karai Kasang hpe n shagrau ai, i, tinang shada da, ndai loi mi bung hkat ai ni jawm shagrau na nga ai, i, kalang lang nawku hpung gaw manghkang dai re ai, i. Dai ni gaw anhte Myitkyina ginwang Hkalup Sasana Chyum Jawng a 2021, 22 hpaji ladaw a jahku lang ngu na Awng Pru jawng ma ni hpe lamat shagrau ai nhtoi kaba langai re ai. Ndai zawn na nanhte COVID-19 ana zingli laja lana byin ai hte mung masa lam n pyaw n ngawn ai ahkying aten ladaw hta ndai jawng hpe anhte hpaw sa wa lu na matu, ginwang ningbaw amu madu, jawng up hkang komiti ni hte hpaw la, jawng bawng ban la nna, anhte lai wa sai June shata kaw na me e jawng hpaw wa ya dai ni, 2022, January shata 15 ya shi gaw anhte ngwi pyaw hta anhte ni jawng yu poi kaba hpe galaw la lu sai re ai. Ndai zawn de mayak manghkang law law nga gaw, anhte jawng hpe e COVID-19 grip gawp tara hte hkrak i anhte galaw la, jahtuk la, re na me de jawng ma ni hpe mung jawng nnan hpaw ai kaw na me e shinggan de sep gawp n pru shangun ai sha, jawng mang kata kaw sha, dai ni jawng yu poi du ai hkying ten du hkra boi nga let de, anhte ni jawng hpaw sa majaw, anhte ni jawng hpe lu hpaw la lu ai re ai. Rai timung, anhte lai wa sai 2021 November shata hta gaw, shi jawng ma 30 jan kaw COVID-19 ana zingli kap mat ai majaw, jawng hpe bat masum ram laika sharin ai lam hpe kan jahkring kau ra, rai timung, hpe tawt lai lu nna me e, ya ndai zawn na kabu gara jahku lang ngu na Awng Pru jawng lamat shagrau lam hpe galaw la lu sai hku re. Anhte Myitkyina ginwang Hkalup Sasana Chyum Jawng kaw e, ya ahkying aten hta e, jawng ma ni hpe e program mali hku na sharin ya taw ai, LTH program, Div.Th program, anhte Div.Mim program hte e, CTH program ngu na me e, anhte teng kadun chyum sharin masing ni bang let e, jawng ma ni hpe sharin jahpat ya nga ai. Ya de du wa na 2023 kaw na gaw, anhte tsang shi awng sai ni hpe BTh program hpe e, Jinghpaw hku na sharin na matu, anhte ni hkye lajang da lam ni anhte nga hku re ai. Dai majaw, ndai a matu ma anhte shawng lam matu shingran mu let e, hkye lajang nga ga ai. Ya ndai kaw wa lung ai hta, LTH program kaw gaw anhte mali ning sharin hkam la ra ai. Div.Th diploma kaw gaw masum ning, anhte Div.Mim hte CTh kaw gaw anhte shata mali, hku na teng kadun chyum sharin masing hku na me e, ndai Myitkyina ginwang Hkalup Sasana Chyum Jawng a sharin jahpat ai magam bungli hpe e galaw nga ga ai, ngu na tsawra nu wa ni hpe shana dat mayu ai. Myitkyina Hkalup Sasana Chyum Jawng gaw anhte KBC a sut langai mu rai nga ai. Ya anhte Myitkyina Hkalup Sasana Chyum Jawng gaw Myitkyina mare eka, mare kata kaw e eka 14 ram dam ai lamu ga hta anhte hpaw tawn da ai. Grau na gaw anhte ya galai shai wa ai hpaji prat masa hta hkan nna ndai anhte Myitkyina ginwang Hkalup Sasana Chyum Jawng hpe anhte Myitkyina amyu ka-ang sharin ginra kaba tai wa lu hkra anhte gaw gap nga hku re, hpaji lam, anhte gaw gap ai lam mahkra hta anhte hpung masha ni hte ginwang a adingtawk hpaji jaw lam woi hta anhte shagu shaja nga ai. Tsawra ai nu wa ni mahkra mung, tinang lu ai atsam hte anhte kashu kasha ni a matu, ndai gaw gap ai hpaji ginra hta arang bang ga ngu na mung, htet shana dat ai hku re. Grau nna 2023 kaw na gaw anhte hpung shawa yawng ni hkrum dawdan hkap la shagrin ai hte anhte Jinghpaw ga hte BTh hpaw hpang na matu anhte hpaji masing mung kran da ai hku re yawng, anhte grau na amyu nawku hpung makam masham galu kaba wa hkra anhte rau sha jawm pawn ba gaw gap ga ngu na hpung masha ni hpe htet shana dat ai. Bai na anhte ya jawng kaw jak gumhpraw hpe manage galaw na matu finance accountant langai mi hpe mung bungli saw shaga nga ai hku re, myit lawm ai ni shawk shawn mai ai. Bai na anhte htap masum ginra ai, hkum dingdum sharin ginra daju main building hpe anhte gaw gap na matu anhte hkyen lajang nga ai. Dai lu ai hte gaw anhte grau nna sharin achyin ai lam hpe tang du hkra anhte shagu shaja sa wa na re, ginhtawng yinnam jawng hpaw jawng pat ten nna anhte sharin achyin ai lam ni hpe anhte matut manoi galaw sa wa na re majaw, anhte nu wa hpung masha ni mahkra tinang a kashu kasha ni a hpaji lam, Karai mungga lam ni hta anhte arang bang nna galu kaba ai, hpaji hta arang bang let galu kaba ai amyu ni tai wa ga, ngu nna, ndram ni hte e matut htet shana dat ai law, grai chyeju kaba sai. Myitkyina Baptist Mission School, MBMS gaw Myitkyina muklum Radakawng e hta rai nna, Chyum hpaji tsang ni hpe shaning shagu aten hpring, sharin sara sara num ni n-gun hpring hpring hte sharin ya nga ga ai. Myitkyina Hkalup Sasana Chyum Jawng gaw 2011 ni kawn hpaw hpang wa sai rai nna, dai ni gaw jawng yu ai jahku lang hte jawng ma 100 jan hpe sharin shalat shapraw dat ya lu sai. Hkap yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Dinghpring ga sai.